Dek, mau nanya. Itu kan ada rumah kosong situ, nggak apa-apa lagi masukin. Ada yang masuk lagi. Kasih ya. Mulai. Ya, kembali lagi di vlog kita yaitu Gasbuster Palangkaraya. Jadi sekarang kita lagi berada di gedung 2 di Sanggaubaru 1. Tujuan kita kesini sebenarnya cuma pengen nyari video lah, nggak maksud buat yang segala macam. Jadi semoga aja nanti gak kejadian apa-apa sama kita. Pokoknya ikutin terus. Oke, sekarang kita coba masuk ke daerah dalamnya. Semoga Jangan takut kucing dah. Ngapain sih di belakang? Karena aku di belakang, itu apa di tepi. Jangan situ. Banyak paku. itu udah lewat pinggir ke situ. sini. Anjing. Bisa begini. Jangan situnya. Terus kita kemana? Bah, langsung ke pohon. Udah kita lagi di sini. Beda mau. Mana pohon kah? Pokoknya kita tuh di depan, kamu di belakang. Ayo sini. Gagas di Kopi yang mati. gagas di Yaudah kami pegang kamera nih. Belakangnya. iya pegang. Siapa dong pegang lah. Oh iya, jangan belakang bungkuk sih. Iya, Iya, sabar. di belakang dah sama sekali coba. Kali aku mau ada cahaya ini tidak ada cahaya. Iya, masuk. Banyak itu akar-akar ini. Masuk. Gimana kita buat gitu? Jadi kayaknya video ini udah nggak bisa kita lanjutin. Kita tapi belakangku bengong. Dia kamu nggak dengar kata dia? Benar tadi udah kita coba masuk ke dalam. Bersrat. Nggak suka aku nggak ada di belakang tuh. Ya udah kita keluar dulu nanti. Tunggu dulu bentar.
kunci pulang di belakang. Kalian lagi mikir, belum lihat sih sejak loh. Udah bikin bubuk. Balik tadi tuh jalan semari kayak gitu. Udah mau ke jemput dari 5 menit lagi. Ngapain keliling lagi? Sudah siap full jadi jadi tadi ini gimana? Ih, mau edit ini lagi tangan jadi gini. Jadi gini. Apa gimana? Yuk, masuk lagi. Apa caranya? Bikin dulu. Bentar. Mau 5 menit kemarin coba lagi. Kita masih masuk setengah jalan tapi belum ngelilingin semua bangunan ini. Soalnya semuanya ketakutan. Kita kesana belum. Tadi kami lewat sini terus kesana tapi dikit doang, nggak sampai keliling. Apa? Aku kementerian loh, beneran. Masuk lah, yuk. Bentar dulu Papa. Jangan kacau. Jadi cuma aja mau 5 menit mata. Guys, ini teman kami satu udah ketakutan banget, udah mau keluar. Aku juga takut sih sebenarnya, cuman Masuk aja dulu. masih belum puas selesai mau lihat ke dalam. Masuk aja dulu. Tadi kami tuh cuma masih ke situ doang. Ini aku juga ngomongin masih gemeteran gitu. Sini dong HP. Tar. Yang nggak bisa masuk nih. Oh, Keluar aja. Di luar aja nunggu di luar. Yaudah kan udah. Aku takut ada apa-apa loh. Keluar jadi. Susan. Iya, antar aku satu. Ah, suruh aku. Mau tahu. gimana? Aku takut. Sama, aku juga takut. Kita ini sebenarnya masih di daerah luarnya, nggak masuk ke dalam. Makanya tadi tuh sebenarnya gak usah duluan lari tapi tahan Ya ya. sih. Ya. Cuman ada suara-suara tadi tuh. Jangan bahas. Kita nungguin si Iki lagi nganterin si Kiki balik. Ini bangunan lama, bangunan tua. Nggak tahu nih berapa tahun sudah nggak didiamin. Oke, sekarang kita lanjut aja yang kita coba lagi masuk ke dalam. Izin ya Om Swastiastu. Isi peninggalan. Kakinya guys. Aku takut di belakang. Om Swastiastu. Ngomonglah ke atas aku. Ini atap tapi kayak ada pohon sini. Ayo masuk sana lagi. Ini kayaknya ruang tamu atau ruang tengah atau ruang keluarga ini. Bangunannya udah nggak bisa definisikan lagi. Dilanjutin. Om Swastiastu. Ya. Sini kayak ada orang nongkrong. Ya ada ban. Guys, bentar. Ngomong Pang, gimana rasanya? Mau? Gimana? Yang dirasain? Ya. Yun, gimana Yun? Takut ya. Merinding loh. Ki, gimana Ki? Ada takut-takutnya sih tapi nggak terlalu juga sih. Ya, emang takut, aku juga kakiku udah gemeteran dari tadi. Pas tadi ini. Ya kita ngeliling balik ke sana lah. Gantian dong, aku takut di belakang. Kita nggak muter balik ya?
Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu apakah itu WC? Om Swastiastu. Ada yang jatuh di kepalaku. Oh, ya, kita balik ya ke sana ya, udah ya. Kita naik ke Ira yuk. Dapat dalam situ dalam. Ya. Ini WC. Ini rumahnya besar loh. Iya banget. Kayaknya Ruang per ruangnya banyak. Kita aja iya. enggak sampai habis kita ke ruang per ruangnya. Ada das ih. Nah, kembaliin dong. Das. Das. Apa? Pegang Kamu das. belakang. Kamu kan belakang. Apa aku di belakang segala. Kamu tas. Kakinya. Asli. Ini nggak bohong sumpah. Ngomong aja biar gak bisa. Asli. Rasanya benar-benar kayak ada sesuatu. Kan itu kayak tempat yang paling ngeri yang pernah datang sampai kaki dingin. Ini nggak bohong, masih gemetaran. Sampai ke daerah kaki pun masih gemetaran. Wow, atau kalau teman-teman kita ya. Mungkin cukup sampai sini aja kali. Wow. Kita menelusuri rumah tuanya. Kita balik. Pertama kali ke rumah kosong. Oke, kita balik. Gedung besar di mana? Wow, kalau gitu wow. Kami dulu. Terima kasih untuk Kembali. mendengar rumah. Makasih, jangan ganggu kami kalau udah sampai di rumah masing-masing. Balik lagi. Ya, Jangan gitu dong. Misi kita udah selesai. Kita udah masuk di tempat yang katanya di Palangkaraya itu rumah angker. Nah, sekarang kita udah keluar dari rumah angker itu. Dan yang kita rasakan adalah gimana? asli takut. Wah. Kan dia nggak ikut kan? Enggak, gue bohong enggak. Yang lo berusahain sekarang ya. Gimana? Masih deg-degan. Rasanya pengen balik lagi pokoknya ke tempat ini. Kayak pokoknya udah nggak bisa dibilang dari kata-kata. Pokoknya perasaan sekarang tuh antara nanti datang lagi apa enggak gitu aja. Aku masih penasaran. Tapi sebenarnya masih banyak ruang-ruang di dalam tadi yang belum didatangi, cuman karena kita semua pada takut, jadi kayaknya kita selesai sih dari beberapa tempat yang udah kita masukin. Ruangan-ruangan yang tadi ada yang kita nemuin telur ayam di dalamnya, terus ada yang nemuin karung-karung. Gak tahu isinya apa, kami nggak berani terlalu. Dan juga di situ tadi ada kayak sesajen gitu, tempat pesugihan mungkin ya dalam arti itu ya. atau enggak sesembahan lah buat Kita mereka yang memang di situ. Oke guys, semoga menikmati video kita kali ini, dan ini real, kami ke lokasinya langsung. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan komen, and share video kita biar kita lanjut ke lokasi-lokasi selanjutnya lah. Oke. Bye. Jangan Ketemu lupa lagi di like dan subscribe-nya plus komennya, oke? Ghostbuster Palangkaraya. Oke.